Is this a domestic flight or an international flight? Is this a domestic flight or an international flight? ဒီလေယာဉ်ကပြည်တွင်လားနိုင်ငံခြားကိုသွားမလား I'm going to California from Washington D.C. It will be a domestic flight. ဂျေးမွန်က Washington ကနေ California ကိုသွားမှာဆိုတော့ပြည်တွင်ခရီးစဉ်ဖြစ်မှာပေါ့ I would like a window seat please. I would like a window seat please. ပရင်းပေါက်နာကခုံမှာပဲထိုင်ချင်ပါတယ် I would like a window seat please. Good morning, ladies and gentlemen. As a reminder, the fasten seatbelt sign is on. Whoa, we're flying so high. I could see the clouds. လေယာဉ်ကကောင်းကင်အမြင့်မှာပြန်နေတာဆိုတော့ဂျေးမွန်တိမ်တွေကိုတွေ့နေရတယ် We're flying so high, I could see the clouds. How long is the flight? How long is the flight? လေယာဉ်ကိုဘယ်လောက်ကြာစီးရမှာလဲဟင် Should I watch TV or read during the flight? Should I watch TV or read during the flight? လေယာဉ်ပေါ်မှာ TV ကြည့်ရင်ကောင်းမလားစာဖတ်ရင်ကောင်းမလား I think I'm going to look out the window before I pass out. I think I'm going to look out the window before I pass out. ဂျေးမွန်အိပ်ပျော်မသွားခင်ပရင်းပေါက်ကနေအပြင်ကိုကြည့်လိုက်ပါဦးမယ် I am on cloud 9. I am on cloud 9. I am extremely happy. I'm walking on clouds. I'm walking on clouds. I'm extremely happy. Cloud 9 က idiom အသုံးဖြစ်ပါတယ် Cloud 9 အဓိပ္ပာယ်ကတော့အယမ်းပျော်တာတဲ့အယမ်းပျော်ပြီးအခါကျတော့ကောင်းကင်ပေါ်မှာလမ်းလျှောက်နေတာထင်ရတယ်တဲ့ I'm walking on clouds ကောင်းကင်ပေါ်မှာလမ်းလျှောက်နေရတယ်ထင်ရတယ်တဲ့ I'm extremely happy အယမ်းပျော်တာပဲ